pana a lian 3, a neu 3. Thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate op in, na lungtang tungah gelh in. I pulak khia Topa kammal i tan ciat a ding Topa in thupha piaksak hen. Pasian in thupha hong pia in ah tuni TBA nipi ci-in ah kum khat sungah TBA nipi i neih zelna hun sungah tuni-in ah hih CMBC pawlpi in ah TBA zungzakte hun nong piak man un ah nakpi takin ah lungdam hi cih hong pulak nuam masa ing. Tulaitakin ah TBA zakte Sia Neng Pau Youth Director zong teek lui ah tuni TBA Sunday ni mah hun va zang ding a, Women Director tulaitakin ah khualzin in ah tentan a va kah laitak hi. ENM Director zong tulaitakin ah om hi. Hih TBA gam sungah pawlpi 18 om in ah, Tuiphumsa 2000 sungah Pasian nasem, hunbit Pasian nasem in a kipiak ordain pastor 29 om in, ordain ahi nai lo pastor 26 om in ah, sia siamah a kigawm in ah 55 bang kiom thei hi. DBA gam sungah mission nasepna zum panin a kivai awm mun thum om in ah, Menlu, Nanjing, Songhe, Zin, ei pawlpi panin ah mun thum mah hi a, Teklui pawlpi in ah mun khat, tua teng tawh gawm in ah mun sagih ah mission na a kisep laitak hi. Tu laitakin ah DBA in ah masuan in ah i neihpih 2023 kum tak ciangin ah DBA Pasian in hong tonpih zawh kum 75 cing ding hi a, kum 75 cin Diamond Jubilee nasia tak mah in ah hih lai mun pawlpi mah bulphuh in ah pawipi kikham ding hi. Tua hun tak ciangin ah Pasian in ah tuni ciang kum 75 hong tonpihna ci-in ah Pasian tungah lungdam kohna in innpi khat lam ding hi hang ci-in ah makai masate i geelna tungtawn in ah kisem toto hi a, tukum in ah that khatna ciang a kizo ding hi ta hi. Pawlpi mimal kim i thungetsakna le Pasian i hehpihna hang mah tawh nasepna khempeuh Topa in hong lemtangsak in thupha hong pia in, nasemte mah zong thusia nasia om lo in ah, nasep maban masuan kizom thei in ah, tu ciang Topa hehpihna le pawlpi mimalte i thungetsakna hi cih lungdamna thu hong pulak nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah DBA Sunday ni mah in zong pawlpi in ah hun hong pia zel uh ci-in ah tuni mah zong staff panin ah kei kua ka hih hangin hong en le uh cin pulpit tungah tu teng April kha ciangin ah DBA gamsung nasem ding teng mah hi pah mah hi ung. OBOC teng a kim phial hi ung cih tua hong pulak nuam ing. Pawlpi tungah, sianu siapate tungah, milip tungah lungdamna thu hong pulak hi ing. 2023 kum dong mah makai masate in ah geelsa kinei toto hi in ah tukum a dingin DBA gambup in ah i thubulphuhpi ahi a cingtak nuntak nadingin thuman citak khawm ni cih tua mah bulphuh dingin ah kong kiging a, a tom in ah la hang a, a cingtak nuntakna Johan a lian 10 a neu 10 ahih leh kum sim in ah hih to hi a, i simsa, i ngaihsutsa danin ah ka na tuat a, tuate sungah tuni in ah Paunak a lian 3 a neu 3, thuman citak khawm ni cih thulu tungtawn in ah i kum nuam hi hang. Tua ahih manin ah thumanna le cihtakna gen ding hi lehang mi khempeuh in ah i ngaihsutna le i piciang kibang lo mawk ahih manin ah gen ding zong hamsa mahmah thei ding a, i ngaihsutna sungah thumanna le cihtakna bangci dih bang hi ding hiam cih zong i ngaihsutna sungah om khin dingin ah ngaihsun hi a, i piciang kibang lo tek ci photphot ni. NGO te in ah tentan khat hong piak tak ciangin ah i muhna kibang lo a, Kawl laimal khat kong pak lehang, gaknge pen i hi ciat tak ciangin ah a tunglam panin ah en lehang pahzauh hi a, a pam pan en lehang ngah hong piang in ah, a pam pan en kik lehang nambat khat hong piang hi. Tua ahih manin i muh dan kibang lo ahih manin ah mipil philosopher i Socrates in ah leitungah thuman cih ding hamsa a, thuman om lo hi. Jesu Khazih sim loh thuman om lo hi ci-in ah philosopher Socrates in ah na na pulak hi ci. I ngaihsut dan kibang lo, i muh dan kibang lo. Gentehna in ah leitungah a minthang mahmah Bin Laden te, Saddam Hussein te, ei a dingin ah thuman hiau lo, gilo a i ngaihsut ahi ve. Ahi hang amau pawlpi a dingin ah, a mite a dingin ah citak mahmah, thuman mahmah hong hi ding ahi. Tua ahih manin i pi ciang khat le khat kibang lo ahih manin ah, gitlohna lamah a citak mahmah, a thuman mahmah zong om kha ding a. Ahi zong tuni-in ah hih lai munah i pulak nop thu in ah, Johan a lian 14 a neu 6na ah, keimah in lampi, thuman le nuntakna ka hi hi, ci hi. Lungdamna Johan a lian 8 a neu 32na sungah, tua ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi, ci hi. Jesu Khazih mahmah thuman ahihna Lai Siangtho in ah hong pulak a, tua Jesu Khazih pen i sungah nungta in, tua Jesu Khazih i zia le tong bangin ah a kalsuan peuhpeuh thuman citak mi hi ding hi, cih a gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah thumanna i cih in ah Pasian hihna a kilakkhiatna khat hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Thuciam Lui sung i et tak ciangin ah Amos Lai Siangtho sungah, thutang tui bangin luangkhiasak unla, thuman a kang ngei lo tui bangin luangsak un. I social justice, i lungmuhsiasan, i tai a huai sung mahmah zong thuman tui bangin luangkhiasak in ah, thutang pen a kang ngei lo tui bangin luangsak ding cih Lai Siangtho in ah hong gen hi. Tua Jesu Khazih pen thuman ahihna tui bangin ah luangkhiasak ding a ci hi ding hi, ci-in ah pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah khat veivei hih i thumanna le i cihtakna a diakdiakin ah, minam vai in gen le hang Zomite sungah thumanna le cihtakna tawh a kidim i Zomi hihna mahmah, i original pen thumanna le cihtakna tawh a kidim minamte i hih manin, khat veivei i nuntakna sungah tua thuman le nuntakna hih i original pen khat veivei hong susia thei hi. I thumanna, i cihtakna, i hihna hong susia thei thute in ah bang hiam cih leh, meidawina in ah i thumanna le i cihtakna hong susia thei zel hi. Thumanna gen ngam lo, thutang gen ngam lo, hua khat in ah hong thakhan kei leh, kimeidawi, kigen ngam lo ahih manin ah thumanna hong susia thei hi. A nihna, minthan nop luatna in ah zong thumanna le cihtakna hong susia thei zel hi. Tua ahih manin ah Pasian minthan nading sangin mihingte in ah ei minthan nading i ngaihsut khak takteh tua i thumanna, i cihtakna pen hong susia thei hi. Kei cih aituam lungsim, angsung lungsim neihna in ah i thumanna, i cihtakna, i Jesu Khazih i khahsuah zel hi, cih zong pulak nuam ing. Thuhilhkikna Lai Siangtho sungah eite bel Topa nasep kicing a, ama sepna khempeuh thumanna ahi hi, ci ahih manin ah i hihna, i sepna, Pasian sungah i kalsuanna khempeuh Jesu Khazih thuman ahi i sungah a nuntak leh, tua in ah i kalsuanna, i hihna khempeuh thumanna, cihtakna tawh kidim ding a ci nuam ahi hi. Mission hong pai siate khat in a pulak kammal bang hiam cih leh, nong khemna pen na ka sa kei a, ahi zongin nang kong muanna pen tuni a kipan kiam ding ahih manin tua na ka sa hi, ci-in ah mission siate khat in ah pulak hi, ci ahi. Amah a kikhemna pen phamawh sa lo, na sa lo. Ahi hang tua a khempa pen nidangin ah muang mahmah ngei khat hi ding ahi. Tua a muanna pen tua ni a kipan kiam hiaihiai ding ahih manin tua bel na ka sa hi, ci-in ah Mangkang siate khat in ah gen hi, ci. Tua ahih manin ah thumanna le i sungah, i nuntakna sungah i thuman zawh loh, i cihtak zawh lohna in ah khat le khat kimuanna lungsim hong susia hi, ci nuam hi hang. Bek tham lo in ah i thuman, i cihtak zawh lohna in ah khat le khat i thusim lohna hong khangsak hi. Thuman lo mi khat, citak lo mi khat, a thuman ah gamtang lo mi khat i muh takteh, i thusim zo nawn lo, nidangah i thusim zawh ding zah in ah i thusim zo nawn lo hi a ci nuam hi. Tua mah bangin ah kizahtakna hong kiamsak hi. I minam sungah, i tapidaw nuntakna sungah i thuman zawh loh, i cihtak zawh loh tak ciangin ah khat le khat kizahtakna zong hong kiamsak a, mimal mahmah i vang hong kiamsak in, i minam min daisak hi. Bek tham loin i pawlpi min daisak, i kim i pam hong toisak hi. I leitung mahmah hong toisak hi. A tawpna i thuman i cihtak zawh loh tak ciangin ah i Pasian min dai hi. Kalsuanna khat peuhpeuh ah Zomite a thuman hi lo hiam, ahih kei leh tapidawte a thuman hi lo hiam, tapidaw pipi hong kicih tak ciangin ah, Khristian pipi a kicih tak ciang i Khristian hihna min daisuak a, i Pasian min a daisaksak i suak hi. Tua ahih manin tua thumanna Jesu Khazih mahmah i sungah hong nungta in, tua kammal sungah, Pasian kammal sungah i kidiah tak ciangin ah i muhdan, i leitung, i world view, i leitung muhzia hong kilamdang ding hi. I ngaihsutna, i philosophy mahmah zong kilamdang ding hi. Khat veivei ei Zomite ci ni in ah, ei Zomite pen a uangpi in ah i cih leh ah, ei a peuhpeuh pen kineusek kha thei hi a, ei a ahih nak leh neu uh in ah, Kawlpau ahih kei leh Mangpau khat in hong kipau limlim pen kimuh tangtang minamte hi lai hi a. Tua ahih manin ah tua mahmah zong i thumanna, i cihtakna ding khat peuhpeuh zong hong susia hi a ci nuam hi. I culture hong man ding hi. I ethics mahmah zong hong man ding hi. Thumanna cihtakna sungah, Pasian kammal sungah i kidiah tak ciangin ah, ci-in ah pulak nuam hi. Tua ahih manin ah thumanna le cihtakna i gen nadingte sungah nambat pi khatna bang pulak nuam ka hiam cih leh, mihing i nuntakna sungah a diakdiakin ei Khristiante tapidawte a dingin ah Pasian tawh kizopna ah thuman citak khawm ni ci-in ah kizawn nuam i hi hi. Tuhun ciangin ah Pasian sangin ah mite mai ki-en nuam zaw thei a, mite mai i ngah nak leh ci-in ah ahi lo dingpi zong thu a kigen thei om a, thugente mahmah zong khat veivei Pasian mai sangin ah mipite i lungkim ding, mipite i kitangsak hi lo zaw in, mipite i lungkim nading tawh thu kigen hong tam, tampipi tak hong thei hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh i kizopna ah thuman, thutak a, citak tak a Pasian tawh i kizop ding cih nambat khatna ah kipulak nuam i hi hi. Emil Brunner in ah, a zuautang suak dingin, a zuautang suak zo dingin mihing in ah khuak kinei lo hi. Zuau khem i sawmsawm hangin ah, zuautang suak zo dingin ah mihing in ah khuak kinei lo hi, na ci cihciah. Pasian i khem zo lo hi a ci nuam hi ding hi. Galati Lai Siangtho sungah Pasian i khem thei lo hi. Na khempeuh, na khempeuh a thuman Pasian ahih manin ah, hihna khempeuh ah Pasian a kikhem zo dingin ah ngaihsun kei un ci-in ah Galati Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Pasian tawh kizopna thuman citak khawm ni i cihna sungah Pasian kammal tungah thuman citak ding cih kong pulak nuam hi. A kammal mah simin nisim nuntakna ah tua Pasian kammalte tungah citak taka i kidiah ding cih a pulak nuam hi hang. Lai Siangtho vial bangzah vei sim cih sangin i sim bangbang nuntakpih cih tuhun in ah thupi zaw ta hi. Lai Siangtho i simna in ah Khazih hong musak a, Khazih i muh tak ciangin ah a ki-im cih thusimte tua tungtawn panin ah Topa in hong pholak hi cih pulak nuam hi hang. Pasian kammal muan ngamna tawh Pasian tungah citak ding, thuman ding cih kihanthawn i pulak nuam hi hang. Pasian pen ki-um napi in kimuang lah thei hi. I nuntakna sungah khat veivei Pasian pen up cih takin a um napi hangin a kammal pen kimuang zo lo ahih manin ah Pasian in tua cih sam hang i cih hun tam veipi tak um thei hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah amah pen, ama kammal tungah kinga a, ama tungah kimuan ding pen Pasian in hong deih Pasian hi a. Pasian gen loh i cih etpak le mihing khat le khat nangawn i kimuan loh teh i lungsim sia hi na hi. Kimuan ding bangin kimuan zawh loh teh lungsim na i sa teitei thei hi. Tua ahih manin khat le khat kimuang in ah, mipite in ah, upa makaite zong hoih hi, Pasian i hoih hi, muanhuai hi ci a i muan theihna in ah i thuman i cihtakna nam khat hi cih zong a pulak nuam hi hang. Pasian i kammal tungah kingak a, Pasian kammal muang ngiat hi peuh le hang, Pasian pen i nuntakna adingin ah a hong lunghimawh Pasian hi a. Lai Siangtho en le hang, i kisap khempeuh a neng a tawng in ah a hong lunghimawh Pasian na na hi. Ei mihingte in khat veivei i muan zawh loh teh eima thu le eima thu in ah i kitangtom thei a, i hih zawh loh teh Pasian i ko a, i hih zawh lai sia eima thu in ah i ngaihsun a, i gel a, na i sem hi. A haksat mahmah tak ciangin ah Pasian kiang i tung pan thei hi. Tua ahih manin ah Pasian pen ei adingin ah i silh i ten, i nek i dawn ding nangawn a hong lunghimawh Pasian, Mate a lian 6 a neu 23 panin ah en suk le hang, zing ciangin ah bang ne ding a bang dawn ding ka hiam cih lunghimawh kei un. Vana leng vasate zong bem le sal nei lo hi, bem le pang nei lo hi. Khat bek gilkial sa in ah leitungah ka kiasak kei hi. Na nek na dawn ding uh lunghimawh kei un. Ama tungah kinga ding cih Pasian in ah amah i muan ding a hong deih. I nek i dawn ding a lunghimawh Pasian hi. A ban simsuk lai leng i silh i ten ding nangawn a lunghimawh Pasian hi. Gamlak nokpakte bangzah in etlawm hiam? Solomon in ah bangzah takin hau in ah kizen hi mah leh tua uh nokpakte zah in ah hoih hiam? Tua ahih manin ah zingsang a koto a nitak a a keu tum thei hi lo pate zen in ah puak ka hih leh, tuate sangin ah a manpha zaw note na silh na ten ding uh tawh lunghimawh kei un ci a, Pasian in ah kammal tawh tha hong pia, tha hong guan. Mihingte in ah khat veivei tua i muang lah thei hi. Jeremiah lian 29 a neu 5-na en suk le hang, i inn le i lo ding nangawn a hong lunghimawh Pasian, i suan i khak ding nangawn a lunghimawh Pasian, inn lam unla a sungah teng un, mopi unla, na tanute uh a ding pasal zong mokha unla, na tapate uh a ding mopi unla, suan le pak tampi nei unla, huan bawl unla, cing unla, mehteh mehkah cing unla, kiamkih unla, pung un, tampi tak tha un. Ngaihsun le ah i Pasian pen a neng a tawng in ah a hong lunghimawh Pasian hi a, ama kammal i muan ngam nak leh Pasian in tua khempeuh a hong sik ding a hong kamciam Pasian ahihna i mu thei hi. Bek tham lo a, leiba nangawn a lunghimawh Pasian hi lai hi aw. I biak Pasian a hoihzia. Meigongnu khat leiba lo zo lo in ah, cimawh mahmah ahih tak ciangin a leiba loh nading om lo in ah, tua leh a mihau pan ah, a leibatna pan ah, i kamciam om mah bangin ah, tun na tate kong lak hun ding hi. Bang hang hiam cih leh ka leiba hong lo zo lo na hih manin ah, leiba tangin na tate kong la ding hi ci-in laksak mikmek hi ci. Elisha in a muh takteh, tua leh na inn sungah bang om hiam, kong sepsak theih ding bang om hiam ci-in ah nupinu na na dong a, tua nupinu in ah neih dang nei peuhmah lo in ah, beel kaikhawmsak in, sathau bing a sathau thawl tawh ah themkhat bek om a, siampipa in ah Elisha in tua thupha pia in ahih takteh, beel tampi tak dim in ah sathau om a, tua tawh leiba lo zo hi ci zen hi ve aw. Kumpite nihna a lian 4 a neu 1 panin ah 7-na en liang. Tua ahih manin ah i Pasian pen a An le na tawngah i nuntakna, i kisapna, i hih nading khempeuh a hong lunghimawh Pasian hi a, na khempeuh ah hong vaihawmpih ding, hong vaidinpih ding Pasian kammal i muan nak leh, tua tungah i kingak nak leh Pasian in vai hong hawmpih ding Pasian a nei a biate hi hang cih pulak nuam ing. Pasian tawh kizopna i cihna in ah thungetna zong na na hi hi. Lai Siangtho sungah midikte thungetna in vang nei a na lianpi sem zo hi. Mi lawhcing le Pasian mizat tampite a nuntakna uh teci hong pan uh ciangin a thungetna vive mah na na hi a, Pasian sungah a ki-ap zote mah lawhcingin daupai uh hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Daniel in ni khatin ah thum vei, tua pen zing thunget, an nek thunget, lup thunget, a pa nai lo, a tuam vilvel a thunget thum vei nei hi a ci hi. A diakdiakin ah leitung biakna dangte en pak le hang, Muslimte bang en pak hi le hang, a thunget dak uh a cin nak leh koikoi ah om ta leh, meileng sungah a om zong un ah hek hong phah un ah, nisuahna lam hong ngai in ah thu hong ngen mawk ve. Ei a pen khatvei vei kilehbulh hi a, niangtui sai khawng ah, Kawl lak ah niangtui sai khawng ah thu kingen ham ngam kha loin, i khuadak kiakian Pasian in thei lel in ciah ci kong in ei le ei kilungkimsak thei hi. Muslimte khawng bangin pen a tuntunna munah a thunget dak uh a cin nak leh hek phah in ah, kibawlbawl kisiamsiam in ah, a va pih ding hi peuhmah hiam cih leh thungen ding hi tak hiam cih leh, a Pasian uh kuansak in ah thu kisat hi. Thungetna, Lai Siangtho siamte na gen tak ciangin ah, Nehemiah in ah a mipite hanthawn in ah kulhpi ciang kik ding hong kithawi laitakin ah a sep masak penpen thu in ah thungetna mah hi a, a khuk zang masa pen hi ci-in ah Lai Siangtho siamte na gen uh hi. Thu ngenin Topa tungah ki-ap in ah tua tawh a kulhpi uh ciang khawng hi ci-in ah, Lai Siangtho siamte na a genna thu i thei uh hi. Tua ahih manin ah paunak khat na na om in ah, mei tawh kimawl leng kikang thei. Mawhna taisan loin mawhna gei-ah om leng kimawh thei hi. Pasian tawh i kinai kei leh i siangtho lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen a siangtho Pasian ahih manin ah, amah tawh a kinai, amah tawh a kithuahte siangtho hi. Thungetna i cih in ah Pasian tawh nuntak khopna hi cih pulak nuam hi a. Bishop Felix in ah nunga CZA Pawlpi ah hong gen thu khat ka phawk in bang hiam cih leh, hih tapidaw nuntakna pen khang hamta i hih manin ah, na piangthak nai hiam, Jesu na sang nai hiam cihte panin Jesu tawh na nungta nai hiam, piangthakte nuntak ding bangin na nungta nai hiam cihna ah galkah ta ni, ci-in ah nungin ah GZA khawmpi ah Bishop Felix in ah a pulak thu tuni-in ah zong hong pulak nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh i kizopna ah thungetna, na khempeuh Lai Siangtho simna, ama kammal tungah muang a ki-ap a nuntakna in ah Pasian adingin i thumanna, i cihtakna ahi hi cih pulak nuam hi a. Nambat nihna ah pawlpi tawh kizopna ah thuman citak khawm ni cih pulak nuam ing. Pawlpi in ah vantung gam hong tung ding hi zenzen lo a, vantung gam tung dingte i kipawlkhopna ahih manin ah, tua ahih manin ah tua vantung gam a tung dingte i kipawlkhopna sungah a tun nading vantung gam lim le mel a sun ding, a kilangsak ding pawlpi i nasepna ahih manin ah, tua pawlpi sungah i nuntak laitakin ah pawlpi tawh kizopna ah thuman citak khawm ni cih hong pulak nuam ka hi hi. I khantoh nading a hong nawngkaisak le hong khaktan pen thu khat in ah, angsung khual luatna ahi hi cih zong pulak nuam ing. Sep ding zah sem ngam lo a, piak ding zah pia ngam lo a, gamtat ding zah gamta ngam lo a, tua piakhia leng, tua bangin sem leng, kei a ding om nawn kei leh cih angsung khual luatna panin ah zong khat veivei i thuman i cihtaknate kikhahsuah kha thei hi cih pulak nuam hi hang. Pawlpi i lut tak ciangin ah pawlpi in ah kei a dingin bang hong sepsak ding hiam? Hia lai pawlpi ah om lehang tua teng tua teng kisem in ah ki-en kivan kidon kikem cih lungsim tawh khat veivei pawlpi kilut thei a. Ahi zongin ah a taktakin ah pawlpi sungah i omna in ah Pasian le pawlpi a dingin ah ken bang sem thei ding ka hiam? Pasian minthan nadingin i pawlpi a dingin a picin nadingin ah ken bang panmun ah pang thei ding ka hiam ci-a pawlpi sungah a ki-om hi zaw hi cih zong pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah ei i angsung ding bek le ei mimal ngaihsutna bek in ah i minam i pawlpi sungah thumanna le cihtakna khempeuh valh kum zel ahi hi. Angsung valh luatna thu in ah. Tua ahih manin ah pawlpi tawh kizopna i cihnate sungah sawmah khat piakna mah tawh na na kizom pah in ah pawlpi khat i cih theihna in ah tua a kizopna sawmah khat a om ciangah pawlpi tawh kizom a kipawlkhawm thei a suak bek hi. Mundangah sia pawlkhat khatte bangin ah bang ci hiam cih leh sia le upa pawlkhat khatte bangin ah nopna dahna a tuah tak uh ciangin ah muate pawlpi sungah kizopna om lo ahih manin ah gentehna in ah sawmah khat tawh a kizop kei leh nopna dahna kisungtang thei lo, ki-inntek tang thei lo, na kisem thei lo ahih manin ah ci-in ah sawmah khat tawh a kizom lo innkuan mimalte pen pawlpi in ah thu vaihawm theih lohna mun tampi tak om ahi ve. I thukuan luatna tawh tuate ki-en lo in ah na a kisem toto hi zaw a, a taktakin ah kizopna a om lo innkuan bangkua sungah nasep pen a man na na hi lo zaw dan hi. Kizopna mah a om ciangah kitektang thei a, na a kisem thei khat a hong suak ahi hi. Tua ahih manin ah Dr. Rekio i lai-atna khat ah bang na na gen hiam cih leh na sum omna munah na lungsim om ding hi cih thulu tawh a lai-atna sung khat ah Kaina le Abel i biakna na na gen te in ah Abel i biakna tungtawn ah Kaina in ah tua teng a piak loh tak ciangah Kaina biakna a kisang lo hi ci-in ah nam thum in ah na na gen ahi ve. Tua in ah bang hiam cih leh khatna Abel in a piak tak ciangin ah a cil le a masa pen ta pia hi ci. Tua manin ah Pasian in a sang hi ci. Kaina in ah a limci le a cil cih om lo in ah a ante a nasepna tungtawn panin ah a ut bangbang in ah pia hi tuak hi. Dr. Rekio i lai-atna sungah a nihna Abel in ah a suak masa gentehna in ah Abel pen gankawi ahih manin ah a gankhawina sung panin ah a suak masa penpen mah Pasian adingin ah pia hi ci hi. Tuate a nihna ah Abel in ah a gante sung panin ah a limci penpen pia hi ci. A thumna Abel in ah Pasian adingin a piakkhiat takteh limpha takin ah bawl in ah upna tak tawh pia hi ci. Kaina i piakkhiatnate a piaksuk tak ciangin ah a limci cih lah om lo a, a masa cih lah om lo a, upna tawh pia cih om lo ahih manin ah tua hangin ah Kaina in ah Pasian i maipha a mu lo hi ci-in ah Dr. Rekio in ah na sum omna munah na lungsim om ding hi ci a, a gelhna laibu sungah na na om hi. Greek mipil Aristotle in ah sawmah khat piakna pen tangtawng thukham le thupiakna hi na ci hi. Tuhun tak ciangin ah sawmah khat pen siaten zong tam gen lo kei un. Sawmah khat hun hi nawn lo hi a ci zong tampi tak om in ah tuate sungah tuni-in ah pawlpi tawh i kizopna ah tua i kizopna thu pen a hong pulak ka hi zaw hi ci hong gen nuam ing. Sawmah khat i piak tak ciangin ah Pasian pen Pasian munah koihna hi ci. Bang hang hiam cih leh hih pen Pasian ahih manin pawlpi tawh na kizop nadingin na piakkhiat ahih manin ah Pasian pen Pasian munah koihna hi. Pasian biakna hi. Pasian tungah lungdam kohna hi. Na khempeuh a uk le a nei a kem Pasian ahihna cih lahna hi. Bek tham loin ah Pasian pen thupha a piapa le thupha a nak ahi pa Pasian cih lahna in ah sawm ah khat a kipia hi cih pulak nuam hi hang. Pawlpi tawh kizopna thuman citak khawm ni i cihnate sungah biakpiak kikhopna ah zong thuman citak khawm ni cih pulak nuam hi hang. Augustine in a lai-atna sung khat ah bang ci hiam cih leh, Pasian in mihing hong bawl a, tua a hong bawl mihingte kha in Pasian a muh kik matengin lungleng den hi ci. Mihingte pen Pasian i hong bawl hi a, ama i hong mawk a kha tawh a kinungta ahih manin, tua Pasian i muh mateng i lunglengin i khua ngai hi ci. Khamuang thei lo, lungmuang thei lo, nopsa thei lo. Tua Pasian tawh i kimuh theih nading pen biakpiakna hun hi a, nupite ahi zongin ah, mente ahi zongin ah, YF te ahi zongin ah, biakpiak kikhopna hun sung panin Pasian tawh kikhawl a, Pasian i muhna, Pasian tawh i fellowship-na ahih manin ah, tua sungah Pasian kha om in, mihingte a kikhop khawm loh ciang lungleng khuangai den hi, kilungmuang thei lo hi, a ci na na hi. Kikhop zong pen khat veivei, nipi khat kikhawm kei leng, i kikhop kik ciang a, ei le ei kisungsia in mi khempeuh in ei hong ngen ding bang khat a kingaihsun kha mate, hamsa semsem hi khat vei peuh phot le hang. Tua hi tak ciang kikhawm, ong man in a kikhawm khawm le hang, kitektang in a i lungsim khamuang in nuamsa in, tua pen Pasian i kha i hong ompihna khat na na hi ding hi i theih loh kawmkal ah. Tua ahih manin ah biakpiakna hun khempeuh zong pawlpi tawh kizopna thuman citak ni cihna nuai sungah biakpiakna hun khempeuh zong thuman citak ding Pasian tawh kikholhkhopna cih pulak nuam ing. Pawlpi tawh kizopna thuman citak ni cihna nuai-ah i nasepna i panmun ah zong thuman citak ni cih pulak nuam ing. Reverend Doctor Do Suan Mung in ah a gen thu khat bang hiam cih leh, a thupi pen nasep i cih in, a thupi pen pa nasep mah, a thupi pen nasep hi pah hi, na na ci cih ciah lai. I nasep in, i panmun in, pawlpi a dingah i kalsuanna in ah, a thupi pen pa i nasep a sem i hih manin, tua i sep thu in a thupi pen nasep hi pah hi, a ci nuam hi. Tunung in ah, PBA khangnote i tentan neihna khat ah Sia Lian Tuang kisam in ah, Sia Lian Tuang in ah, Isaac Khen hong sam in ah, Isaac Khen in ah khangnote tungah hanthotna hong piaksak, 4K, en bel 3K nei thei hang in ah, 4K ci ai nei. Tua 4K sungah a gen khat thu in ah, thupi ka sak mah, kiss your work. Na nasep nam in, na nasep tungah lungkim in, na nasep zahtak in, na nasep tungah thuman in, a ci nuam na na hi ding hi. Tua 4K hong genna sungah bel, know yourself ci-in ah, nang le nang kithei, kitel in, kneel before God ci-in ah, Pasian mai-ah kiniamkhiat in, khukdin tawntung in, kindness to all people, mite khempeuh tungah hehpihna, itna, veina, lainatna nei in, kiss your work, na nasep tungah citak in. Mate a lian 25, a neu 23na sungah kammal hoih mahmah in bang hiam cih leh, a Kawl lai in ah, ta thu tissa sih daw nge ta kawng ci a, tua kammal pen khum mahmah hi. A hoih, a citak nasempa aw, pawlpi adingin i panmun ah, i nasepna ah, a hoih, a citak nasempa aw, hong cih ding, Pasian mai-ah tua hong kicih ding mitsuan kawm a nasem silbawlte ahih manin ah, i nasep i silbawl tungah, i panmun tungah thumanin citakin i kalsuan ding cih i pulak nuam hi hang. Mihingte i manphatna le i manneihna pen thumanna le i cihtakna tungah mite in ah i ciang hong teh in ah tua tawh a ki-en hi gige hi hang. A vul thei lo lukhu sang ding a kimawlte in ah, gentehna in ah, boxing tungte ahi zong, bawlung suite ahi zongin ah, a vul thei lukhu sang dingte in ah hanciam takin kigingin, a hihna khempeuh ah thuman cintenin citakin ah na sem ahih leh, a vul thei lo lukhu a sang ding tapidawte in i sep i bawlna khempeuh ah i hih zawhna tantan ah kiginhuai, cihtakhuai, thumanhuai, nasephuai hi cih zong a pulak nuam hi hang. Robert L. Lee in ah a lai-atna khat sungah bang ci hiam cih leh, midangte uk zo napi-in amah le amah a ki-uk zo lote ka muang het kei hi, ci hi. Midangte uk ziahziah napi-a amah le amah a ki-uk zo lote muanhuai lo a ci nuam na hi hi. Pawlpi tawh i kizopna sungah, i panmun i nasepna sungah, i piakkhiatna ah thuman citakin Pasian adingin na semkhawm ni a ci nuam hi hang. A thumna le a tawpna ci ta ni. I innkuan sungah thuman citak khawm ni cih pulak nuam ing. Tun tak ciangin ah innkuan kithupisak nawn loin, i nasepna kithupisak, ki-ultungsak lo kha zel in ah, khat veivei innkuan pen mangthang dekdek tampi tak ki-om ahi ve. Papite in ah paunak khat nei in ah, but neu but luat le zigilo neih pen ei guak Japan gal tuam dong hi hang, ci cik ciat mai ve. But neu but mate. I khe pi muk na ve vai na i cin bang tuk te da, kei i pai ciang a, khe tul tawh pai in ai kei le, khe sik khong sik pai luai luai in a, i gei a te lam thei peuhmah lo in ei guak pen, i nak gim mah mai ve. Zi gilo pasal gilo neih zong ei guak in gal tuam do kei mate. Hamsa mahmah a na ci na na hi. I gen nop in a innkuan nuam le i pawlpi nuam a, i pawlpi nuam le i kizopna zong nuam hi. Innkuan sung nuam lo a pulpit tung khawng a hanghang thei pawlkhat om lai de pai. Amah i van kik te hong kua mate. Hong hang ke, hong hang san ke. In, i khawng bel, kikhopna sung i sam in a, meeting khawng ah i cih nopna e. Meeting khawng ah amah i innkuan senpi lohna khawng mitsuan kawm ah ngang tok lala khawng om thei mawngmawng e. In i gen nopna, innkuan sung nuam mah le zong i nasepna nuam. I nupa kal nuam mah le zong i nasepna ah i maitai in a, it loh ding pi teng hong it kha, ci bang. Kamsiam loh ding pi na mun ah kikamsiam kha cih khawng e mah. Innkuan nuam pen nakpi takin a thupi hi. Nupa kal zong a nop hialhial ding mah thupi hi. Thuhilhsia lai-a pan a leitung a na lawhtak ding tua bek mah hi. Mate, tua bek mah hi le lai manin a, i nupa kal nuam ziau le, a kua hong en theih lai tuan lo, a kua hong suk theih lai tuan lo. Ei a nuam hi peuh. I tate tawh i kizopna ah nuam peuh le Pasian in hong thukimpih in, van panin ah Pasian in hong nuihpih. Ci lai a maw, Tedim labu 4-na ah. Pasian i nuihna in a innkuan nuam na na ci hi. Tua in a, innkuan sungah thuman citak ding i cihnate sungah, pa in ama dinmun, nu in ama dinmun, tate in ama i dinmun, zui tek in a hi lehang, i vaipuak ding tek thuman citak takin a zui in a hi lehang, innkuan sung a nuam ding hi ziau dan ahi ve. Khat veivei papite in a i zite citak ding, i tate citak ding gengen in ei a lehlam a vak khiakhia cih zong ki-om thei ahih manin a, i vekpi in a i tavuan ciat zo in a, thuman citak khawm ngeingai leng, innkuan sungah thuman citak ding zong nakpi takin a kisam hi cih pulak nuam ing. A diakdiakin a tulai khangnote, khangno zia tawh kizui in ah, nu le pate in zong thuman cihtakna tawh i makaih theih ding nakpi takin ah thupi hi cih gen nuam ing. Khatvei siamahte i gen ngei khat hong kawm kik pang ning in ah, innkuan khat om hi ci. A pa pen zum nasem hi in ah, zum nasem kin lua, ciah man ngei lo, holiday zong bawlpih ngei lo, a zi a tate tawh vakkhawm cih om ngei lo ahih tak ciangin ah a tapa mucu a kah pan khat a pa hong tun ciangin ah, tua naupang lopa in ah, "Pa, na nitha bangzah hia?" ci tawh. "Tua nitha nang tawh bang kisai hiam? Moh na duh leh kong leisak hi lo hiam? Na duh bangbang kong piak hi lo hiam?" A tapa lungkim lo. "Tua ahih leh na nai khat tha bekbek bangzah hiam?" a cih ciangin ah, pa heh semsem hi ci. "Tua kei nitha le nai khat tha khawng nang naupang no khat in bang kisai bek mah hiam? Na duh ciang ne inla, na ut ciang laisim inla, na ut ciang lungpeuh in. Na sangkah nading vai khempeuh kong siksa hi lo hiam?" ci kei hi ci. Tua leh tua naupang pa zong pai phei in ah, "Aw le, lum mah ning ei," ci lum in ah, ei hang a puanza kawmah kidikdik hi ci. A pa zong a lungnuam sam lo, tua leh va pai phei in ah, a tano a va et tak ciang puanza nuai-ah kidik kei ahih tak ciangin ah, a pa in ah, "Bang hi pek mah ding hiam?" ci kik a, lungsim khiam kik in ah, "Bawi aw, bang hiam nong i zahtak nong dot kei pen, bang hi mawk hiam na lungkim lohna?" a cih teh, tua tano in ah a pa kiangah, "Pa aw, kei zong ka nu in ah ka moh man dingah, ka moh dingah hong piak 100 nei ing, na nai khat nitha hawh in hong pia ning, kei tawh nai khat sung pekpek hun hong pia inla, nuamsa khawm ni," ci-in ah a tapa in ah a pa kiangah gen ngeungau hi ci maw. Company ahi zongin ah, nasepna zum nasep ahi zongin ah, vai a tam luat tak ciangin i tate hun kipia zo nawn lo a, i tate in ah lumleng khawng ngai hi ci. I tate kisap pen sum le pai nek le dawn ciang bek hi lo in ah, pate nute i angtum mahmah zong a kisam mahmah na na hi mawk hi. Tua ahih manin ah, tulai khangnote pen mipilte na gen uh tak ciangin ah, khen li in ah na na khen uh in ah, 1925 kum pan 45 kum kikal pen traditionalist ci-in ah khen khat in na na koih in, 1946 pan 64 ciang pen baby boomers ci. Tatam nei hun hi mawk ai ve. Bang hang hiam cih leh hih sungah Japan gal om in ah mi tam si lua, nupite zong tam si lua, naupang zong tam si lua ahih tak ciangin ah, mipilte i khenna hi. Ta tampi nei ding. Ahi hang 1965 le 1980 tak ciangin ah Generation X ci-in ah ta tawm nei hun hi ta. A pian bangbang tawm nei ding in ah hoih tak a khangtosak ding, ahi ding sa picingsak ding cih na na khen uh a, 1981 panin ah 2010 tu ciang kuang to ci ni, Generation Y ci-in ah, tua Y sungah i khangnote i tate a nuntak laitak, a kalsuan laitak ahih manin ah, amau i lungsim tu khuahun ah a omzia zong tampi tak theih kul hi cih zong pulak nuam hi hang. X sunga khangtote sangin hih Y sunga a khangto khangnote pen ahi bangbang gen ding ut zaw hi ci. X sunga a khangto, Generation X sunga a khangto khangnote in ah kithum dingin ah, ka lai ka naupangte lai hanciam mahmah, ahi hang i thei mahmah kei, pil kei, hi zo mahmah kei cih khong thumna kam pen X sungah kizang thei a, ahi hang hih Y sungah pen, Generation Y sungah pen tua bang thumna khangnote in ah deih lo hi ci. Pi lei, oi ei, ahi bangbang gen pah ding. Ahi lo, ahi le zong gen pah ding cih pen tulai khangnote i deihna hi ci ve. Ei Zomi sungah i zat ngeina bel na pa masikha ci. Mo hong puak ning ei ci hi mawk in la puak lo hi ciangin ah, khemna vive pian tawh a kimakaih hi in ah, Generation Y sungah om khangnote in ah hih pen za thei nawn lo hi ci. A ve naupangte mucu khat a pan khem hi tua kai ve. Vanleng hong puak ning ei ci, vanleng no tua kaw tawh kibawlte hong puak ning ei ci, tapa lawp mahmah. Tua le a pa khualzin tum a tun ciangin a naupang no ah, "Pa, nong vanleng puak e," ci. "Na gah nai kei e," ci. A gah dan khat a gen pong. Tua le a tapa heh lo tak ciang, "Pa, bang tan ding khem lai ding na hia?" ci hi ci maw. Tua generation Y sungah a khangto naupang nu cu sen nangawn kikhem thei nawn lo hi. Ahi bangbang hi to ta. Sia Thang Khan Thawn in a gen mate. Ia, khua pana khat, Lo Thang Kang khua a pai tu in a, tua le khon hol tun cia papi khat pana, i man ding, man ding cia a khem le, tua naupang nu pan, ai, na neu lai na khai tak ni cia ia cia cia. Naupangte pen kikhem thei nawn ngiat lo hi. Hi generation Y sungah khangkhia naupangte pen a kongah kikhem thei nawn lo. In a sia zong pawlkhat zong om sam in cin a hoihna vive ka lak tak ciangin a, a khantoh ziau pen technology hi a kihun sung ahih manin a, phone pen siam mah, khoih thei mah om hi ci ve. In a khua kum ban pahpah e. Kei ka nau ka tau a kum pen mucu, tu laitak in a mucu ka hi na. Phone a game kimawlmawl luai ciang a game za dah luai. Phone sungah game kimawl kei un ci na. Tua a game hepkhiatsak, delete sak in a ka koih cia. Lawmpan na la kik se le. Tu le nang koi pana la na hiam ka cih le. En le hi ka ne cin. A Zapya sung pana aman na install kik in na la ziau maw kai. Ken zong thei ngiat lo. Koi thei cia. Phone khoih dan khong bang bel mucu te hua kibang lo hi ta, no ngai ve. Tei mahmah, khua kum a lang mahmah cih a gen nuam hing. Tulai khangnote na kim le pam it ngiat uh hi ci. A kim a pam uh a siangtho ding, i khuasung a siangtho ding deih ngiat uh hi ci. Khuasung siangtho ding nin tawm khong i cih pen khangnote kipan masa mah. Ina, sia pawlkhat in a gen ciang bel, a lupna tung a siangtho lo hang, amah i khan sung siangtho khol lo napi in, a kim a pam khuasung tui sung a siangtho ding lunggulh ngiat uh hi ci. Tua pen tulaitak generation Y te i lungtuak hi mate. Kim le pam it ngiat, kemcing nuam, a siangtho ding deih, singkung lopa it ngiat, gamtang khat om le zong cipse ngiat uh hi ci, tulaitak khangnote mah. Hi thei le papaya vak phet nuam uh hi ci. Tua ahih manin ah leitung lunghimawh ngiat uh hi ci. Leitung mah, i leitung i tenna leitung pen awlmawh ngiat, lunghimawh, thusia thupha khat thei nuam phadeuh mate. Gentehna in zinling in ah, tui tam in ah, 15 lai a, tui tam lai khuacip khawng bang a pen, a paite en le khangno tampi tak, setuai ai zong mate, khangno tha tampi tak hong, tua pen bang hiam cih a lungsim un ah, leitung vei uh ahih manin ah, it uh ahih manin ah, mi hehpih nuam, mi lainat uh ahih manin, mite tungah thupha bawl nuam uh ahih manin, tua munmun ah va kihel nuam in ah, va pai nuam uh hi ci ahi ve. Tua hi tak ciangin ah hih generation Y sungah khangkhia, i khangno i tate pen a lungsim uh hoih mahmah, picing mahmah, tua pen thumanna le cihtakna i makaih theih nak le i minam sungah, i pawl sungah, i khang sungah hoih mahmah ding hi cih a pulak nuam hi hang. Tuni-in ah i genna khempeuh sungah thuman citak khawm ni i cih laitakin ah i pi ciang, thupatna kong gen mah bangin ah i pi ciang kibang lo ding a, tua a gente in ah zong bang pi ciang tehsak lehang i pi ciang dim khol lo zong om kha mai thei ta hi. Gentehna in ah tansawm thi dingte in ah thumanna le cihtakna i cih i pi ciang teh nadingin tansawm lai thi nading tawh kisai simin sikan upadi a om bangin a etteh lote a thuman a citak hi pah hi a cih mah bangin ah hih thuman cihtakna i gennate sungah Jesu Khazih mahmah thuman hi a, tua sungah eite adingin Lai Siangtho i pi ciang hi a, pawlpi adingin i pawlpi ngeina i dan i ziate i pi ciang ding hi a, kipawlna adingin zong tua kipawlna i ngeina dante i pi ciang ding, ei i upmawh sansan pi ciang hi lo in ah, tua i pi ciang dingin ah i kipawlna ngeina, i pawlpi ngeina zia le tong le Khristiante adingin i Lai Siangtho pi ciang tawh teh toto a, thuman ahi Jesu Khazih tawh nungta kidiah in kalsuan khawm ni ci. Tua teh a kianthawn ni. I tan ciat a ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungen ni.